Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum. Añí Muhammad Ashik. Aijja 15 tarík, roibar. Aijjar hóbor óilde, ကုလသမဂ္ဂ လူ့အခွင့်အရေး အထူးကိုယ်စားလှယ် Miss Yanghee Lee hoóde híbare Yate dhoóñor Cílhalir rescue mazé foila cúrut logiyé, eçé loizai baade Mogór farat mazé logiyé, Mogór farat mazé loizaiyóre Ruháingar farat mazé yó logiyé dé zana giyé. Zeçé logiyé héçe tinnúa Ruháingar melafuain loiyóre dola óito diyé, ar uggúa honókiyóre dola óito nodé yíanoré zana giyé. Yarbaade Yate dhoóñor Dúnse farat mazé zeçé bicí zulúm goijjé héçe nonizá dé yíano zana giyé. Yarbaade Cílhalir IDP kemp or mazé loizaiyóre eggúa Ruháingar melafuain loiyóre dola óito diyé, ar honókiyóre dola óito nodé dé yíanoré zana giyé. Mongdot mazé Ruháinga musolman ókkolóre Októbor 9 taríkor lóti cúru goríyoré keén keén zulúm goijjé dé iínor babute Human Rights Watch ottún Disemboror 22 taríkor din eggúa vidiyo niyala diyé, ze vidiyo uáre Disemboror 2 tarík edde 3 taríkor mazé Koksbazar zaiyóre goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Vidiyo ibáre RFA News ottún Januari 13 taríkor mazé niyala diyé. E vidiyo ibár mazé duwá Ruháinga Mongdor ar uggúa Ruháingar melafuaindor zat asé dé yíanoré zana giyé. Foila cúrut mazé Mongdor uttoror Kiyari Farangor uggúa Kasim buli hoi asé dé ibár farat mazé keéngorí militari ókkole góliyóre gór ókkol fura diyé, yarbaade manúic ókkolóre zulúm goijjé dé iínoré boyan goijjé. Foila cúrut mazé militari ókkol farar mazé góliyóre longca mari mariyóre gór ókkol zola diyé. Kessú militari ókkole gór ókkol luksán goijjé. Yarbaade Mongdor uttore Borgozibil hoóde híyanot mazé Rohim Hátur suk deká dekké dé gobaiyó deháiye. Ibáye hoóde foila cúrut mazé Ruháingar morotfuain ókkolóre bañdí felaiyé, bañdí felaiyóre hora maijjé, hora mari roidot mazé siñát diyé, yarbaade petrolor botol ókkol górot mazé mari mariyóre gór ókkol zola diyé, yarbaade gurafuain ókkolóre haçiyóre kundi kundi goijjé, aró uinot mazé félai diyé. Yarbaade Mongdor uttore Kiyari Farangor mazé yó beçiyain ókkolóre militari ókkole zaiyóre tuáñrar beçiyaindóre kessú nogoijjúm buli hoiyóre hoiyé, morotfuaindóre zulúm goijjúm dé buli hoiyóre hoiyé. Yarbaade morotfuain ókkol beggún farattún neli giyói, neli zaiyóre kessú zaga zobin ókkolor mazé luwai accíl. Kintu añáráre militari ókkole nodekíle, kintu añára militari ókkolóre dekíl, añára nozon accílam dé. Yarbaade Kiyari Farangor Kasim hoóde ibáye hoóde, militari ókkole guli maredde híya, añára bilot mazé accílam, añára beggúnoré dekír, melafuain ókkolóre sulot dóri dóri thani ainné, ítarar tháñi hoóradde bazu ókkol kúli felaiyé, kúli felaiyóre gírar bútore zulúm goijjé. Kiyari Farangor mazé foila cúrut mazé duwá melafuaré mari felaiyé, eggúa mori giyói, kintu ar uggúa nomoré, nomoré dé híbare zulúm goríbolla buli kucíc goijjé, añára beggún dekkí. မိန်းမနှစ်ယောက်ကို တစ်ခါတည်း သတ်လိုက်ပါတယ်။ တစ်ယောက်က မသေပါဘူး။ မသေတဲ့မိန်းမကို သူတို့ အဓမ္မပြုကျင့်ဖို့ ကြိုးစားပါတယ်။ အဲဒီမိန်းမက သေချင်ယောင်ဆောင်နေတယ်။ အဓမ္မကျင့်ပြီး သူတို့ Melafuá ibáre zulúm goríyoré militari ókkol neli giyói, yarbaade aró tinnúa melafuaindóre zulúm goijjé buli hoiyóre Kasime hoiyé. Kasim hoóde híbar nizor bouwóre ki goijjé buli hoiyóre hoódde, foila cúrut mazé añár bouwóre guli sína sai maijjé, sína sai mari baade gulir fúañti fúañti, maronor fúañti fúañti añár fuar gaát foijjé, añár bouwór gaát foriyóre añár bou yó héddurot mazé foran giyói, fua yó mori giyói dé héen hoiyóre boyan gorér. Vidiyo ibáre HRW, Human Rights Watch ottún Disemboror 22 tarík 2016 mazé niyala diyé. Yarbaade Januarir 13 taríkor din RFA News ottún translate goríyoré niyala diyé dé yíanoré zana zar. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goillé Arkan Times or daily news ore faiba dé yíanoré hoito sair. Assalamu alaikum, añí Muhammad Ashik.